dy hun yng ngobaith I, ef yw fy hael fy nerth fy nghan. Mae'n gongl fain, mae'n dir mor gryf, craig yw I mi mewn dŵr a than. Ei gariad pur, ei heddwch mawr, does ofni mi nac ymdrech nawr. Fy nghysur yw fy holl yn oll, ynghariad Crist mae'n sicrwydd I. Dy hun a wisgo gnawd, llawn derfyniw mewn baban bach. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn, mai dy gwawd gan wir ei wlad. Nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fodlon I llyd y nef, gan stroddwyd arno bob un bai, yn angau Crist mae mywyd I. Rhaid rhoi ei gorff tan gaead bedd, nos di yn lladd golein i'r byd, ond llif o gras yn afon gref, cododd y Crist mae'n byw o hyd. Trasau mewn bydd I goliaeth fri, mae pechod wedym gollwng I. Rwy'n eiddo ef, mae'n eiddo I fi, am fynedigaeth gwaed fy Nghrist. Nid ei o gwyr, does ofni'r bedd, dyma yw'r grym sydd yno fi. Mae mywyd oll yn eiddo ef, Iesu sy'n arwain mi na'n rhydd. Na'i fastriw dyn ac uffern fawr, oddi wrth o'n hynny fyth I lawr. Nes daw yn ôl, yn galw I dre, yn rym yn bwys mi safa fi.
dy hun pan gobaith i, ef yw fy hael fy nerth fy nghan. Mae'n gongl fain, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a than. Ei gariad pur, ei heddwch mawr, does ofni min ac ymdrech nawr. Fy nghysur yw, fy holl yn oll, Anghariad Crist mae'n sicrwydd i. Dy hun a wisgo gnawd, llawn fy niw mewn baban bach. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn, maint y gwawd gan wir ei wlad. Nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fod lon i llyd y nef, gan stroddwyd arno. O, pnawn da, mae'n dda eich gweld chi eto yn ymgasglu fan yma. Mae'n rhywun deimlad o awdurdod pan maen nhw'n cael siarad yn sydyn mae pawb yn mynd yn ddistaw. Croeso mawr i chi gyd yma i'r, wel, trydydd cyfarfod y Cynhadledd, ond yr ail gyfarfod i ni efo'n gilydd. Oedd yna ail gyfarfod pnawn yma i'r plant, gobeithio bod chi wedi cael hwyl ac wedi mwynhau. Ond dyma ni'r ail gyfarfod lle da ni'n cael anerchiad gan yn siaradwr. Mae'n dda cael eich croesawu chi gyd a croeso i bawb hefyd sydd yn ymuno ar y we. Ymddiheiriad i chi oedd yn gwrando bore yma adref, oedd na chydig bach o broblemau technolegol, oedd yn golygu bod chi wedi colli ryw chydig ond wedi dweud hynny, da ni'n falch bod chi wedi dod nôl ac yn gobeithio ac yn hyderu bod y problemau i gyd wedi cael i datrys. Croeso chi yma hefyd, chi sydd wedi ymuno fo ni yn neuadd fawr. Mae braf iawn cael eich gweld chi ac os oes rhywun eisiau dod fori hefyd and heb eto gofrestru, mae modd i chi ddod, mae modd i chi gael tocyn yn y swyddfa neu ar y we. Mae digon o le ar yn cyfer ni i gyd. Mae'n rhywbeth hynod o braf yn does am gael dod fel hyn. A gall atgoffa chi am y taflen da chi wedi cael wrth ddod fewn rhai o'ch chi mae'n siŵr, lle mae cyfle i chi ysgrifennu nodiadau wrth i chi wrando ar yn brawd Derek yn siarad, a wedyn cwestiynau ar y diwedd i chi gael trafod. Falle bod i ddim mor hawdd trafod fan hyn, da ni'n gorfod gadael, ond defnyddiwch y cwestiynau i drafod efo eich gilydd a gadael i'r gwirionedd sydd i mewn. O'n i'n meddwl am adnodau i'w darllen i ddechrau. Ac yn llyfr y salmau, mae yna gyfres o salmau sydd yn cael ei galw gan yr esgyniad, caneuon yr esgyniad. Mae'r cyntaf, Salm 120, a fanna mae'r salmydd ymhell o Jerusalem yn hiraethu am gael dod ac gael cwmni pobl yr arglwydd. Mae nghanol y gelynion. Yn yr ail salm, mae ar ei ffordd i Jerusalem. Mae yn codi lygyd i edrych ar y mynyddoedd a ddim yn siŵr beth sydd yn y mynyddoedd. Oes yna ladron yna, oes yna rai pobl yn addoli y gae ddiwiau, ond mae ar ei ffordd. Ac yn y drydydd o'r salmau can yma, neu can esgyniad, Salm 112, dyma y salmydd yn cyrraedd Jerusalem, yn cyrraedd yr ŵyl lle oedd wedi cael ei alw efo gweddill pobl Israel. A da ni ddim yn gorfod mynd i Jerusalem,
ond mae'n braf bod ni'n dod at ein gilydd yn dydyn ni. Felly gai ddarllen o'r salm yma. Salm 122. Yr oeddwn yn llawen pan ddywedasant wrthyf, gadewch i ni fynd i dŷ yr arglwydd. Mae'n traed bellach yn sefyll o fewn dy byrth o Jerusalem. Adeiladwyd Jerusalem yn ddinas lle'r unir y bobl a'i gilydd. Yno yr esgyn y llwythau'r arglwydd, fel y gorchmynwyd i Israel, i roi diolch i enw yr arglwydd. Yno y gosodwyd gorseddfeinciau barn, gorseddfeinciau tŷ Dafydd. Gweddiwch am heddwch i Jerusalem. Byddai'r llwyddiant i'r rhai sy'n dygaru, byddai'r heddwch o fewn dy furiau, a diogelwch o fewn dy geirydd. Mwyn fy nghydnabod am cyfeillion dywedaf, byddai'r heddwch i ti. Mwyn ti yr arglwydd ein Duw, ceisiaf ddaioni i ti. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad, os oedd y salmydd yn llawen o gyrraedd Jerusalem, o weld dy bobl di wedi ymgasglu'n hyd i daddoli di. Felly rydyn ni yma yn llawen o gael dod ynghyd i gyfarfod rhai o beder cornel o'n gwlad a thu hwnt, a gwybod o ddewn tan yn bod ni yma efo calon i geisio dy wyneb di, i ganmol dy enw, ac i ddymuno gwrando ar dy air di. Da ni'n gofyn felly o ddewn tad, ar i ti roi i ni gariad dyfnach at ti, a chariad dyfnach at ein gilydd. Ysgweli di fod yn dda yn y cyfarfod yma prynhawn yma, gad i dy Ysbryd Glan di fod ar waith yn ein calonau ni gyd, mwyn i ni fedru llawenhau yno ti ac yn dy drigaredd. Clyw yn gweddi trwy Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, bore yma fe gawson ni glywed am sylfaen yr anerchiadau oedd Derek yn harwain ni i osod sylfaeni wrth feddwl am lawenydd a thristwch, a lle tristwch a llawenydd yn ein bywydau ni. Ond mae'n llawenydd ni, dwi ddim yn dwy'n pregeth, Derek, prynhawn yma, ond mae'n llawenydd ni efo sail hefyd yn dydi, sail gadarn. A mae'n hemyn gyntaf ni yn gyfieithiad o emyn Saesneg. Cyfiawnder Crist a'i waed yn llu yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. Ar Grist, y gadarn graig, y saf, ar bob tir arall sydd o'n af. On Christ, the solid rock I stand. All of the ground is sinking sand. Gadewch i ni godi i ganu yr emyn yma gyda'n gilydd. On the
Mae'r gynhadledd wrth gwrs yn gyfle i ni gyfarfod pobl o sefyllfaoedd gwahanol i ni'n hyn a chlywed beth sydd yn digwydd mewn llefydd eraill. Os mae dyma'r tro cyntaf chi yn y gynhadledd, da ni'n falch iawn o'ch gweld chi. Ac os ydych chi'n nabod neb, wel, jyst pigwch ar rywun a dechreuwch siarad. Ac os ydych chi'n gweld rywun ydych chi ddim yn adnabod, ni sydd yma wedi arfer dod yma, yna, os da ni'n gweld rywun da ni ddim yn nabod, beth am fynd atyn nhw a siarad efo nhw i'w holi nhw. Ac un o'r pethau braf wrth gwrs ydy, da ni'n gallu gwahodd ambell un i ddod ymlaen i sôn am bethau sydd yn digwydd. A da ni wedi gofyn i Steffan Jones ddod i ddeud gair heddiw ynglyn wel, rhyw ymgyrch sydd yn digwydd, Passion for Life, a chydig bach o'r hyn sydd yn digwydd yn yr eglwys. Croeso, Steffan. Diolch, Dafydd. Rhag ofn bod rhywun yma ddim yn gwybod pwy wyt ti. Alli di egluro pwy wyt ti a beth ydy diswylfa di? Steffan Jones yn enw, yn weinidog Pontardawe, eglwys yr enw Mount Elim, yn briod a Cath sydd yna, a dau fab, Dewi a Matthew. Na fo, diolch fawr iawn. Ac wyt ti wedi bod yn ymwneud rhywfaint efo yr ymgyrch Passion for Life yma sydd wedi bod ar y gweill? Ie. Falle bod rhaid chi wedi sôn a wedi clywed am y Passion for Life. Maen nhw wedi gwneud dau ymgyrch hyd yn hyn. Yn Lloegr, grwpiau fel FIC, Christianity Explode, Gospel Partnerships, pobl fel Rico Tice, Roger Caswell. Dyna'r math o bobl sydd tu ôl yr ymgyrch. Maen nhw wedi cynnal dau ymgyrch yn barod, ond gyfer y flwyddyn nesaf, maen nhw eisiau ymgyrch ar draws Prydain ac Iwerddon gyfan. A wedyn, maen nhw wedi dod â gwahanol bobl o Gymru fel rhan o bwyllgor. A mae Mark Thomas fel cynrychiolydd y mudiad ar y pwyllgor. Mae Dave Gobbett o Highfields, Elspeth Pitt. So mae yna wahanol bobl o Gymru ar y pwyllgor. A'r weledigaeth yw i gynnal ymgyrch ar draws Cymru, Prydain ac Iwerddon yn ystod Pasg 2022. Ac fel paratoad i hwnna, maen nhw'n paratoi cyfres o fideos i hyfforddi pobl i efengylu ac i gyhoeddi'r gair. A beth sy'n hyfryd am yr ymgyrch yma yw bod nhw'n awyddus i gael acenion o ar draws Prydain ac Iwerddon. Maen nhw eisiau acenion Cymreig a hefyd maen nhw eisiau gwneud adnoddau yn Gymraeg. Ac felly mae yna griw o'n i wedi dod at yn gilydd sydd ac acenion Cymreig ar gyfer fideos Saesneg a hefyd i baratoi adnoddau yn Gymraeg. Os gall chi weddio am hwnna, Derek Rees, Aaron Trehan, Rodri Glyn, Lois Adams, Steff a fi, Rodri Dasi ar y pwyllgor sydd yn cydlynu hwnna. A wedyn gobeithio, wedyn cysylltu. So, watch this space. Os oes gyda chi acen Gymreig, neu os chi'n siarad Cymraeg, felly ni fyddai'n dod ar eich ôl chi. A wedyn y bwriad yw hyfforddi pobl i helpu nhw i efengylu, a wedyn cyfres o gyfarfodydd ar draws Prydain, Cymru ac Iwerddon yn y Pasg. Sut mae modd cael gwybodaeth? Os yna fodd cysylltu mewn rhyw ffordd i fedru cael gwybodaeth a cael help? Ie, mae yna wefan passionforlife.co.uk. Nawr, un her sydd gyda ni yw ceisio cyfieithu y Passion for Life. Ers rhyw 3 mis, ni wedi bod yn trial cyfieithu y Passion for Life. So, os oes unrhyw syniad i chi, sut i wneud hynny, byddai'n dda gael mae pob math o awgrymiadau gwahanol, ond mae passion yn gallu cael ystyr gwahanol iawn yn Gymraeg, dwi e? Ac felly dwi'n ddim cweit yn gweithio. So os gall chi meddwl am ryw ffordd o gyfieithu Passion for Life, byddwn ni yn werthfawrogol iawn. Ond ar hyn o bryd, mae yna wefan passionforlife.co.uk a mae yna dudalennau Cymraeg fyna. Iawn, diolch fawr iawn. Ac ydy hwn yn rhywbeth i unigolion neu i eglwysu neu y ddau felly? Y ddau. Ar hyn o bryd, mae yna podcasts, mae yna fideos, mae yna bethau gallwch chi, os ych chi yn frwdfrydych eich hunan, gallwch chi fynd ar y wefan a lawrlwytho y fideos yma. Ond hefyd bydd yna gwrs, a bydd yr adnodd Cymraeg yn gwrs ar gyfer arweinwyr eglwysu. So gobeith yw bydd eglwysu ac apelu ar draws Cymru yn gallu gwneud cwrs o ryw 6 wythnos, paratoi nhw ar gyfer rhannu'r efengyl,
Ond hefyd, os chi eisiau dysgu mwy, mae yna fideos a podcasts hefyd. Diolch fawr iawn. A beth am y sefyllfa Hontardawe? Mae pethau mynd ym Hontardawe? Ie, ni'n ddiolchgar iawn. A wedi bod yna nawr ers 9 mlynedd. Dwi wedi bod yn garedig iawn. Steff di gofyn i fi rannu rai pethau sydd yn galonogol. Just grym y gair a grym yr efengil. Os gallai rannu am rai pobl sydd wedi dod i gredu. Oedd gyda ni esgob yn yr eglwys Formonedd. A dath ei gredu, ac erbyn hyn mae'n dweud yn gyhoeddus, o'n i'n anghywir i fod yn esgob. Dim ond un archoffeiriad mawr sydd. Yn alw unan yn orffeiriad, nid jyst yn esgob, yn offeiriad. Dim ond un archoffeiriad mawr sydd, sef Iesu Grist. A wedyn, dyn arall, dath ei dad yn Gristion yn y 60au. Oedd e'n rhan o dim rygbi, Tonna, tu fas i Llawenydd, a dath 6 o chwaraewyr rygbi i gyd yn Gristnogion yr un pryd. Y Tonna 6 o'n nhw'n cael ei galw. Wel, oedd mab gan un o'r boes yma, ond nath e droi yn erbyn yr efengel, nath e droi yn erbyn y crefydd oedd ei dad wedi roi iddo fe, ac am 40 mlynedd hefyd yn agos i'r eglwys. Ond trwy y lockdown, dechrau gwrando ar eglwysi gwahanol a dod ar draws Mount Elin a wedi dod i gredu. Hyfryd iawn, ych chi'n. Mae Eryl Davies yn ysgrifennu llyfr am fendithion yn y 60au a'r 70au, a mae'r Tonna 6 yma yn y llyfr yna. Felly mae mab un o'r Tonna 6 bellach yn Gristion ac yn addoli gyda ni. Yn ddiolchgar iawn. Fi'n hyderus am gypeli ac eglwysi ar draws Cymru, byddwn ni'n gweld ffrwyth y gair. Mae mwy o bobl wedi clywed yr efengil dros y misoedd diwetha nag ers blynyddoedd. A fi'n hyderus am eich capeli a'ch eglwysi chi, byddwn ni'n gweld pobl yn dechrau ymateb i'r gair. Nid gweld un neu ddau oedd wedi gwrthgilio yn dod nôl. Mae Duw yn dda, mae Duw yn ffyddlon, yn cadw ei bobl yn unedig, yn rhoi doethineb i arweinwyr fel sydd angen yno ni, a hefyd yn iachau ac yn dod â bobl i drywedigaeth. Mae yna brosiect adeilad gyda ni. Yn ystod y misoedd diwetha, ni wedi gorfod cyfarfod dwywaith ar y Sul mwyn ffito pawb mewn gyda'r pellter. A hwnna'n dangos mae angen adeilad newydd yno ni. Mae'n adeilad fach a hefyd mae'n dadfeilio yn hen adeilad erbyn hyn. Ac felly mae gyda ni brosiect i adeiladu adeilad eglwys newydd rhyw ganllath lawr yr hewl. Mae'r cyngor y dre a cyngor y sir wedi rhoi caniatad, felly jyst angen codi arian nawr a mynd ati. Felly os gallwch chi weddio am hynny, byddwn ni'n ddiolchgar iawn. Diolch yn fawr iawn. Os yna rhyw beth arall ddylen ni fod yn gweddio wrth feddwl amdana ti ar gwaith neu yr ymgyrch sydd yn dod? Doethineb, fi'n credu, i wybod, fel i chi'n gwybod a fydd ni gyd yn gwybod, mae yna gymaint o alwadau a gyda rhywbeth fel y Passion for Life, i wybod faint o waith i'w wneud gyda hynny a sut mae rhannu a dosbarthu'r gwaith fel bod fi'n gallu canolbwyntio ar y gwaith yn yr eglwys. Felly doethineb a nerth a gras ym mhob sefyllfa. Diolch. Diolch fawr iawn. Ac os ydych chi eisiau gwybod mwy, holwch Steff yn ystod y deuddydd yma. Wyt ti yma fori felly? Ie, fori hefyd. So dewch chi siarad Steff yn ymwybodol. Ac os ys gyda chi ffordd o gyfieithu y Passion for Life, byddwn ni'n ddiolchgar iawn. Iawn. Diolch fawr iawn. Diolch fawr iawn. Ac o sôn am y fori, mae cyfarfodydd fori yn dilyn yr un patrwm a heddiw cyfarfod am 11 y bore ac am 4 y prynhawn a hefyd yr awr i blant yn cyfarfod am 2 o gloch yn y prynhawn yr un fath a heddiw. A mae croeso, fel o'n i'n deud, i unrhyw un sydd yn dymuno i ddod i ymuno efo ni yn y cyfarfodydd hynny. Gadwch i ni wrando ar air yr arglwydd. Mae'r darlleniad prynhawn ma'n dod o lythyr Paul at yr eglwys y Cristnogion y Galatiaid, a hynny yn y 5 bennod.
gan ddechrau darllen yn adnod 16, yr unfed adnod o'r 15 o'r 5 benod. Ffrwyth yr ysbryd a gweithredoedd y cnawd. Dyma yr wyf yn ei olygu. Rhodiwch yn yr ysbryd, ac ni fyddwch yn cyflawni chwanter y cnawd. Oherwydd y mae chwanter cnawd yn erbyn yr ysbryd, a chwanter ysbryd yn erbyn y cnawd. Maent yn tynnu'n groes i'w gilydd, fel na allwch wneud yr hyn a fynnwch. Ond os ydych chi'n cael eich arwain gan yr ysbryd, nid ydych dan gyfraith. Mae gweithredoedd y cnawd yn amlwg, sef peteindra, amhyrdeb, anlladrwydd, eilyn addoliaeth, dewiniaeth, cweryla, cynnen eiddigedd, lludio, ymgyprys, rhwygo, ymleidio, cenfigeni, meddwi, cyfeddach a phethau tebyg. Rwyf yn eich rhybuddio fel y gwneithim o'r blaen, na chaiff y rhai sy'n gwneud y fath bethau etifeddu teyrnas ddiw. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgybleth. Nid oes cyfraith yn erbyn rhinweddau fel y rhain. Mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd ynghyd â'i nwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd, ynddo ef hefyd, bydded ein buchedd. Bydded ni ymgadw rhag gwag ymffrost, rhag herio ein gilydd, a rhag cenfigeni wrth ein gilydd. Dyma air yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth droi ato ti yn ystod y munudau hyn, da ni'n cydnabod unwaith eto bod yno ti oleuni ac nad oes yno ddim tywyllwch. Rwy ti yn lân, yn bir, yn gyfiawn, yn dda, ac yn gwrthwynebu pob dim drwg. Ac eto mae gyda thi drigareth. Rwy ti'n caru, a'r cariad hwn yn cyrraedd rhai fel ni. Ac wrth ni ddarllen y rhestr yna o wahanol nodweddion, wrth ni ddarllen am weithredoedd y cnawd, da ni yn ymwybodol iawn bod y gweithredoedd o'r fath hynny yn aml yn gafel ynddo ni. A maen nhw'n aml yn gafel o Dduw'n tad yn yr eglwys, wrth ni feddwl am yr ymleidio a'r ymgyprys sydd yn aml yn nodweddu yn bywydau ni. Ac eto, mae gyda thi drigareth. A da ni o dad yn dod gyda fron, yn ddiolchgar dy fod ti pan wyt ti'n cymryd gafel yn rhywun, nid dim ond yn maddau beie, ond wyt ti yn peri bod ffrwyth yn tyfu yn ein bywydau. A'r ffrwyth hynny yn dwyn gogoniant mawr i ti, oherwydd bod y ffrwyth yn dangos dy fod ti'n alluog a dy fod ti'n gallu newid pobl. Ac felly wrth i ni blygu ger dy fron y prynhawn yma, yn dymuniad ydy fod ysbryd yn mynd i fod ar waith yno ni, yn goleuo, yn meddwl, yn rhoi i ni wybodaeth, fydd yn wybodaeth ymarferol, yn wybodaeth gobeithiol, yn wybodaeth fydd yn annog a chalonogi yn ffydd o arglwydd yn Duw. A da ni'n dymuno trwy dy drigaredd di o Dduw'n tad, yn bod ni'n cael golwg newydd ar yr alwad honno i ufuddhau i ti, i
beidio pwyso ar yn cyfiawnder yn hynny, ond i bwyso ar gyfiawnder Crist. A thrwy ffydd i ganiatáu i'r Ysbryd Glân wneud ei waith yn bywydau. Ac felly, da ni'n dod gan gyflwyno i ti yn brawd Derek, yn ddiolchgar o Dduw Tad am y gair roddwyd y bore yma, ac yn gweddio eto bydde ti'n anrhydeddu dy air prynhawn yma yn dy was. Gad iddo fo fod yn ymwybodol o Dduw Tad o gymorth yr ysbryd, a gad i'n unne wrth i ni blygio dan y gair hefyd fod yn ymwybodol o waith yr Ysbryd Glân yn calonnau. Ac o wneud hyn o Dduw Tad, fe fyddwn yn rhoi'r gogoniant i gyd i ti ac i enw ein harglwydd bendigedig Iesu Grist. Clyw ein gweddi trwy Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, unwaith eto, da ni'n edrych ymlaen at clywed yr hyn sydd gan Derek i'w ddeud wrthon ni y prynhawn yma. Mae gen i sawl atgof o Derek o ddyddiau coleg, hyd yn oed cyn iddo fe gyrraedd y coleg, yn dod i gynorthwyo mewn gwersyll Rhyn y Groes. Ac un o'r pethau braf ydy gweld rhywun yn proffesu ffydd yn ifanc ac yn dal at ei ffydd, ac yn dal i wasanaethu i arglwydd. A da ni yn dymuno bod Duw yn dy fendithio di wrth i ti agor y gair i ni. Cyn hynny, da ni am ofyn, nid yn unig i Derek siarad, ond hefyd i yr arglwydd siarad â ni. O llefara, addfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn o Llydwyn mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol rhin. Ga i jyst dechrau trwy dweud rhywbeth am y taflenni,
os oes gennych chi y taflen plant, byddwch chi sylwi bod e'n gweud wyneb hapus wedi'n gweddi wyneb trist. Dyle hwnna bod y ffordd arall rownd. Gwyddeb trist, gweddi yn creu gwyneb hapus. So chi naill ai'n troi'r arwydd rownd neu gosod y trist a'r hapus wahanol ochr. Os oes chi'n person ifanc neu oedolyn, mae yna teflenni fel hyn. I chi naill ai llenwi mewn yn ystod y bregaeth i helpu gwrando, neu y pwrpas dwi'n gweld iddyn nhw yw ar ôl y bregaeth i helpu chi trafod gyda'ch gilydd. Mae trafod gyda'ch gilydd, neu chi'n wneud neodiadau, neu chi'n trio cofio pethau, ond mae'n gofyn i chi beth sydd wedi taro chi am hyn a llall. Os newch chi trafod eich gilydd ynglyn â hynny, yn aml gallwch chi wir adeiladu'ch gilydd i fyny. Felly dwi'n annog chi, os na chawsoch chi'n cyn dod mewn cymrwch chi'n ar y diwedd, yn credu bod yna rhai ar ôl. Reit. Yn y sgwrs cynta, wnaethon ni edrych ar beth newid clirio'r tir, yn edrych ar lle Llawenydd a tristwch yn y bywyd Cristnogol. Sut gallwn ni llawenhau mewn pethau deiarol, ond bod ni'n cadw rhyw rybuddion, o'n ni'n nodi 4 rhybudd, a sut, os dyn ni eisiau bod yn llawen, mae rhaid i ni ymateb i tristwch yn gywir. Gynnon ni 7 ymateb i tristwch, ond falle bod rai ohonyn nhw yn berthnasol i chi. Nawr wedi gosod hynny, dim ni edrych ar Llawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glan. Felly dwi'n troi at yr adnod enwog Galatiad 5 ac adnod 22, lle dyn ni'n cael rhestr o ffrwyth yr Ysbryd Glan. Nawr, dydy Paul ddim yn deud dim ond 9 ffrwyth yr Ysbryd Glan sydd, mae e'n rhoi 9 esiampl. A dwi ddim yn syni ni, mae'r esiampl cynta, mae'n gweud, yw ffrwyth yr Ysbryd Glan yw cariad. Mi'n siŵr bys y gyd o'n ni'n gweud, dyna fe. Nawr, dwi ddim yn deud bod y 9 ffrwyth mewn trefn a mae'r llia pwysig i'w hunan ddisgyblaeth ar y diwedd. Right? Ond dwi ddim yn syndod bod e'n dechrau efo cariad. Ond falle bod e'n surprise, mae'r ail ffrwyth yw Llawenydd. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, Llawenydd. Pan mae Iesu Grist yn mynd mewn i Jerusalem, tua diwedd wythnos ola i fywyd deiarol cyn ei croeshoelio, chi'n cofio bod e'n melltithio ffugysbren. Achos bod yna dail arno fe, ond dim ffrwyth. A mae hwn yn rhyw fath o ddameg wedi cael ei actio allan. Yn yw mae'n edrych ar y coeden am ffrwyth. Ac ar dydd y fan, bydd Crist yn dod i ni ac yn edrych am ffrwyth. Ac os gai ddychmygu y peth, mae'n dod cynta i gyd a mae'n edrych am gariad. Ond wedyn mae'n dod atoch chi ac yn edrych am Llawenydd. Ydych chi wedi bod yn llawenhau yn eich Duw. Mae dyma un o arwyddion ffrwyth yr Ysbryd Glân yn eich bywyd chi. A chi'n cofio yn hanes y ffugysbren, mae'n melltithio fe achos bod yna ddim ffrwyth. Ac os nag oes dim ffrwyth yn y bywydau ni, mae'n dangos dydy ni ddim yn y bywyd. Dyn ni'n edrych felly ar Llawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glân. Beth yw Llawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glân? Beth mae hwnna'n meddwl? Wel, unrhyw lawenydd y mae'r Ysbryd Glân wedi ysgogi neu achosi neu dylanwadu arno ni. Nawr, mae hwnna'n diffiniad cywir, ond dyw e ddim lot o iws. Achos gall yr Ysbryd Glân helpu mewn pob fath o bethau. Mae gallu helpu chi llawenhau mewn pêl droed neu mewn gwai. Sori, dyna'r esiample sy'n dod i fi am llawenydd naturiol, pêl droed a gwai. Right? Gach chi gesio pyn sy'n mwyaf i fi. Right? Ond gall e helpu mewn unrhyw beth.
Achos fel wedon ni bore yma, does ddim byd secular i'r Cristion. Mae e'n gwneud popeth gogoniant Duw. Ond pan mae'r Beibl yn sôn am llawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glan neu llawenhau yn yr Ysbryd Glan, mae'r Beibl, rydw i dilyn yn sôn am llawenydd lle mae gwaith yr Ysbryd Glan neu dylanwad yr Ysbryd Glan yn fwy amlwg. Lle mae'r peth yn amlwg, yn sefyll allan bod yr Ysbryd Glan ynglyn â'r llawenydd yma. Ac felly beth nes i wrth paratoi, oedd ceisio mynd trwy'r Beibl fel o'n i'n gwybod a'n mynegair, concordance. Dwi dal efo mynegair, dwi ddim yn gallu gwneud search engines ar y cyfrifiadur eto. Ac yn edrych ble mae'r Ysbryd Glan a llawenydd, a ble maen nhw'n dod at ei gilydd ac yn y blaen. A fe ddes i casgliad, neu fe ddes i 3 esiampl mwyaf amlwg, lle mae'r Ysbryd Glan a llawenydd yn dod efo'i gilydd. Dyma beth dwi'n meddwl, nid yr unig 3 esiampl, ond y 3 esiampl mwyaf amlwg o lawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glan. Ac felly dwi eisiau mynd trwy y 3 peth yma. Cynta i gyd, mae llawenydd yn ffrwyth yr Ysbryd Glan pan dyn ni'n llawenhau mewn pethau ysbrydol. Hynny yw, mae'r Ysbryd Glan yn rhoi ffydd i chi i ddeall, i credu ac i gymhwyso gwirioneddau ysbrydol. Hynny yw, ydych chi'n darllen y Beibl, efallai bod chi'n gwrando ar pregaeth, a chi'n gweld o'r newydd gogoniant person Duw, a chi'n llawenhau ynddo fe. Neu chi'n deall y groes, bod Iesu Grist wedi marw dros eich bechodau chi a di maddau i chi'n llwyr, a dych chi wrth eich bodd, mae'ch ysgwyddau chi'n codi, achos rhyfeddod y gwirionedd yna. Neu falle rhyw wirionedd arall bod Duw nid jyst wedi maddau i chi, ond mae di mabwysiadu chi. Dych chi'n blentyn i Dduw am byth, a chi'n rhyfeddu. Nawr mae'r gwirioneddau yma yn ffolineb i'r byd. Dyw e ddim yn golygu dim byd iddyn nhw, dyw yn achos llawenydd iddyn nhw. Ond mae'r Ysbryd Glan wedi agor llyged y Cristion i ddeall y gwirionedd yma, i'w credu ac i'w gymhwyso fe. A mae'n cynhesu i galon fel bod e'n llawenhau yn y gwirioneddau. Ac nid jyst llawenhau yn y gwirioneddau, ond yn y profiadau. Chi'n clywed bod rhywun wedi dod yn Gristion, a chi'n credu bod e'n newid go iawn. Dych chi'n llawenhau. Iesu Grist yn gweud bod yna llawenydd yn y nefoedd, a dych chi'n llawenhau yn y ddaear dros rhywun yn dod i'r bywyd. Neu chi'n profi cyfnod o ryddid mewn gweddi. Mae gweddio yn strygl. Ond mae yna cyfnod yn dod a chi'n gweddio, chi wedi cael ryddid. Mae'n rhoi llawenydd i chi. Neu oedfa bendithiol, chi wedi cwrdd efo pobl Duw, a chi'n gwybod mae Duw wedi siarad gyda chi. A mae yna llawenydd. Ond bod y llawenydd yma mewn pethau ysbrydol yn fwy pwysig, yn mwy pwysig na llawenydd mewn pethau naturiol. Gai osod e'n prawf i chi. Pe taw ni yn gallu addo i chi iechyd am eich oes. Byddech chi byth yn sâl, ond bod chi ddim yn gweddio eto. Bysa fe'n temtasiwn i chi. Pinwch llawenydd mwyaf. Mewn iechyd neu mewn gweddi. Pe taw fi'n gallu addo i chi llwyddiant yn eich gwaith ac enwogrwydd, os bysych chi byth yn mynd i eglwys fyw eto. Gewch chi mynd i gapel os di'n farw, ond peidiwch mynd i eglwys fyw.
Bysa'n temptasiwn? Beth awn ni gallu deitho chi, newch chi ennill y loteri os newch chi ddim proffesu bod yn Gristion. Gewch chi bod yn Gristion tawel bach eich hun, ond bod chi ddim yn deud wrth neb arall, gewch chi ennill y loteri. Nawr, os di'r Ysbryd Glan wedi goleuo'ch meddwl chi, does na ddim dewis, mae'n amlwg. Bys ni byth yn rhoi heibio y trysorau ysbrydol yna am ryw llawenydd pitw y pethau eraill y cydnabod bod nhw'n achos llawenydd. Mae'r Ysbryd Glan di goleuo chi i lawenhau mewn pethau ysbrydol. Nawr mae'n plant a'n wraig yn gwybod bod gynnu fi wendid. Enw'r gwendid yw YouTube. A dwi'n edrych ar lot o YouTube. A mae yna pob fath o bethau yno fe. A fi'n cofio gweld fideo casgliad o pobl yn ennill lot o arian ar sioeau ac yn y blaen. Ac o'ch chi'n gweld rhyw person a mae'n ateb y cwestiwn ola a mae'n gweud, ti di ennill miliwn o bunnau? Yeah! Neu rhywun o'r gynulleidfa yn cael ei galw i lawr achos rhywbeth. A maen nhw mor excited. God, arian! Arian! Ydych chi wedi bod yn excited am bendithion ysbrydol? Ydych chi wedi llawenhau yn yr Efengyl, yn Iesu Grist? Ffrwyth cynta, llawenydd, arwydd cynta bod llawenydd yn ffrwyth yr Ysbryd Glan yw bod chi'n llawenhau mewn pethau ysbrydol. Bod yr Ysbryd Glan wedi agor y llyged i gredu ac ymhwyso'r gwirioneddau yma a llawenhau ynddyn nhw. Yr ail beth am llawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glan. Mae llawenydd yn ffrwyth yr Ysbryd Glan pan dych chi'n llawenhau gwaethaf amgylchiadau. Mae hyn yn nodyn sy'n dod yn gyson yn y Beibl. Gai jyst nodi un adnod sy'n crynhoi i ddechrau, 1 Thessaloniaid penod 1 ac adnod 6. Fel hyn mae'r adnod yn darllen. Daethoch wi, meddai Paul, yn efelychwyr ohonom ni, ac o'r arglwydd, gan eich wi dderbyn y gair mewn gorthrymder mawr, ynghyd â llawenydd yr Ysbryd Glan. Na sylwch bod Paul yn nodi fan hyn yn arbennig. Y llawenydd gethoch chi, llawenydd yr Ysbryd Glan oedd e. Pam bod e'n nodi fan hyn mae llawenydd yr Ysbryd Glan oedd e? Wel, mae'r reswm yn amlwg. Achos fe wnaeth nhw dderbyn yr Efengyl mewn gorthrymder mawr. Doedd ei amgylchiadau nhw ddim yn rhoi hapusrwydd i nhw. Oedd y ffaith i bod nhw wedi credu'r Efengyl ddim wedi bod yn helpu nhw ar y ddaear, wedi achosi pob fath o drafferthion. Ond gafon nhw llawenydd. O ble oedd y llawenydd yn dod? Wel, o'r Ysbryd Glan. Doedd dim achos arall amdano fe. Mae'r Ysbryd Glan yn creu llawenydd y trafferthion, y dioddefaint. A mae'r safon mae Duw yn disgwyl yn safon uchel iawn. Grandewch ar yr adnod nesaf yma, Iago penod 1 ac adnod 2. Fy nghyfeillion, meddai Iago, cyfrifwch chi'n llawenydd pur pan syrthioch i amrywiol brofedigaethau. Meddai Iago, pan ydych chi'n cael y trafferthion yma, dwi'n eisiau chi jyst goddau nhw. Fi ddim eisiau chi jyst ymostwng i Dduw. Cyfrifwch nhw'n llawenydd pur. Mae gan Helen Roosevelt y llyfr. Os dwi'n cofio'n iawn, y teitl yw yn Saesneg llawenydd pur.
A mae'n dechrau efo'r adnod yma. Ac yn deud oedd yr adnod yn sioc. Chi'n gwybod bod Helen Roosevelt, os gyda darllen I bywyd I fel Cynhadledd, wedi mynd trwy problemau mawr. Ac wedi derbyn nhw, wedi parhau I wneud I gwaith. Ac yn ei teimlo, nhw wedi derbyn nhw gan yr arglwydd. Ond ni'n gweud oedd adnod yma'n llorio hi. Bod I fod I styried y pethau yma, edrych nôl ar y problemau nhw, a'i cyfru nhw yn llawenydd pur. Be sy'n gallu newid yn agwen I ar y problemau? Ga I ddechrau efo jyst stori bach. Ond na dyn mewn hanes, 19 ganrif, o'r enw Charles Simeon. Oedd e'n weinidog Anglican arbennig o dda. Ond roedd lot fawr yn ei eglwys le oedd yn ei erbyn ac oedd dechrau ei weinidogaeth efo problem ar ôl problem ar ôl problem. Ac oedd e'n cael Charles Simeon I lawr. Ac oedd e'n teimlo'n drist, a pam dwi'n goffo gael hyn, ac dwi'n trio wneud yr efengil. Ac oedd e'n darllen yr efengil, os dwi'n cofio efengil Luc, a mae'n dod ar draws yr adnod, be nathon nhw orfodi I Simon I cario'r groes. A mae'n taro Charles Simeon, achos oedd I enw fe, Simeon, yn debyg iawn I Simon. A dyma'n sylweddoli, beth sydd wedi digwydd? Dwi wedi cael y fraint o cario croes Iesu Grist. Ac oedd I agwedd at y problemau wedi newid yn llwyr. Sut allwn ni wneud hyn? Sut gallwn ni newid yn agwedd fel bod ni'n gallu llawenhau problemau a trallodion a trafferthion? Ga I nodi bod yna ddau ffordd mae'r Ysbryd Glan wrth I fodd yn defnyddio. Cynta I gyd, ystyried gwirioneddau ysbrydol. Hebreau 10, adnod 34. Oherwydd cyd ddioddefasoch ar carcharorion a derbaniasoch mewn llawenydd ysbeilioch meddiannau. Llwch chi dychmygu bod chi'n mynd nôl adre a mae'r secret police wedi cymryd eich holl eiddo allan o'r tŷ a mae'ch bank account yn wag, right? A sgynnych chi ddim byd ar ôl. A meddai'r awdur wrthyn nhw, fe wnaethoch chi dderbyn hwnna'n llawen. Sut yn y byd o'n nhw'n gallu derbyn hynny yn llawen? Wel, mae gweddill yr adnod yn rhoi'r ateb. Gan wybod fod meddiant rhagorach ac arhosol yn eiddo I chwi. Yn yw, chi wedi colli hyn, gyddwch chi'n byth yn lli cadw fe byth bynnag, ond mae gynnwch chi rhywbeth gwell, bydd yn para am byth yn y nefoedd. Oedd yr Ysbryd Glan wedi agor I meddyliau I ystyried a cymhwyso'r gwirionedd. Pa fath o wirioneddau? Wel, pob fath o gwirioneddau. Dibynnu ar eich sefyllfa, rhagluniaeth Duw, sofraniaeth bod e'n trefnu popeth eich mwyn a bod daioni, bod gogoniant I chi yn y nefoedd, yr holl gwirioneddau. A dyn ni yn cofio'r gwirioneddau, a mae'r Ysbryd Glan yn dwyn nhw I go ac yn pwyso nhw arno ni. Beth mae'n neud I fi feddwl amdano yw plentyn a'i tad, chybod, yn gweithio, ac mae'r plentyn yn hoelio hoelen mewn, a mae efo'r morthwl, tap, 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 chos fi os mynd mewn. Ac yn fwy mae'r tad gweud, ro morthwl I fi, wac, un wac. A fel na dyn ni'n cymryd y gwirioneddau yma a dyn ni'n trio cofio nhw a ni'n trio cymhwyso nhw, tap, tap, tap. Bwysig I ni wneud, tap, tap, tap. Ond mae'r Ysbryd Glan yn gallu dod â'r gwirionedd ac agor ein meddyliau a cynnesu'n calon a gwasgu fe mewn i'n unaid ni. Ne, dim ond darlun neis iawn, hoelio'r gwirionedd mewn un pen. Right? Bod ni
ac yn llawenhau yno fe. Ydych chi wedi llawenhau yn y gwirionedd yma trafferthion? Yr ail help i lawenhau y trafferthion yw gweddi. Dwi'n hoffi'r darlun am Hanna. 1 Samuel, penod 1, adnod 18, mae'n adnod bach hyfryd. Y cefndir yw bod Hanna, chi'n bod yn ddiblant, mae Penina yn gwneud sport amdani, a mae'n galw hi yn beth mae'n gweud, gwraig helbili swy fi, mae'n gweud. Mae gen i fi pob fath o problemau, a mae'n mynd i gweddio ac mae'n crio. A chi'n cofio bod Eli yn dod ac yn gweld hi'n meddwl bod hi wedi meddwi ac yn y blaen, ond beth bynnag, mae'n siarad gyda hi. Ac mae'n mynd o yma fel, a beth mae'n gweud, ar ôl gweddio, adnod 18, yna aeth i ffwrdd a bwyta, ac nid oedd mwyach yn drist. Ydy hwnna'n profiad chi? Dych chi'n drist oherwydd rhywbeth, a beth dych chi'n neud? Dych chi'n mynd i gweddio. A chi'n agor eich calon o flaen eich tad nefol. Ac ar ôl i chi gweddio, falle bod y problem dal yno, ond dych chi'n codi i fyny a bwyta, achos dych chi ddim mwyach yn drist. Un o'r ffyrdd mae'r Ysbryd Glan wrth i fodd yn delio gyda'n tristwch ni yw pan dyn ni'n gweddio. Dyn ni'n gweld yn bywyd Iesu Grist. Mae yna profedigaeth erchyll Gethsemane, lle mae'n trist hyd angau. A beth mae'n neud? Mae'n gweddio, ac wedyn mae'n gweddio eto, ac wedyn yn gweddio eto. A pan mae'n codi o'r gweddi, beth chi'n gweld? Mae yna rhyw heddwch a tangnefedd yna. Mae e'n charge o'r sefyllfa. Mae yna newid mawr. Mae wedi gweddio. Mae'r Ysbryd Glan yn awyddus i ddod i rai sy'n gweddio. Felly, gael gweud, mae'r ail esiampl o llawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glan yw pan dych chi'n llawenhau amgylchiadau anodd. Cynta i gyd bod ni'n llawenhau mewn gwirioneddau ysbrydol, yn ail bod ni'n llawenhau does na ddim achos allanol i lawenhau. Y trydydd esiampl fel llawenydd o ffrwyth yr Ysbryd Glan. Pan dyn ni'n llawenhau mewn llawenydd sicrwydd. Pan dwi'n gweud sicrwydd, dwi'n golygu ein bod ni yn siŵr ein bod ni yn Gristnogion. Nawr mae sicrwydd yn pwnc sydd wedi cael ei esgailuso. Mae wedi cael ei esgailuso cynta i gyd oherwydd bod lot fawr o pobl wedi cael ei dysgu i gymryd yn ganiataol bod nhw'n Gristnogion. A tristwch ein gwlad ni bod na gymaint o bobl sy'n cymryd yn ganiataol bod nhw'n Gristnogion sydd ar ei ffordd i brofi digofaint Duw am byth. Achos gan lot fawr o proffesiadau yn gallu fod yn gau. Ond hefyd i'r person sydd yn Gristion go iawn. Dyw e ddim yn sylwi efallai bod yna lefelau i sicrwydd. Gadewch i ni nawr, dwi'n yn gweud bod yna rhyw 4 lefel, ond gawn ni jyst fath o mynd trwyddo fe. Mae yna sicrwydd i ddechrau am wirionedd Iesu. Hynny yw, gall rhywun cael sicrwydd, dwi'n gwybod pwy yw Iesu Grist. Gallai ddim gwadu'r efengyl, fi'n gwybod bod e'n wir. Mae hwnna'n sicrwydd. Does gyda ddim sicrwydd am ei cyflwr yn bersonol, ond o leia mae gyda fe sicrwydd am yr efengyl, sy'n cam mawr iawn. Ond wedyn mae yna ail, mae yna sicrwydd o dibynnu ar addewidion Crist. Hynny yw, mae'n mynd at yr efengyl a mae'n gweud,
Mae Duw di addo pwy bynnag sy'n galw arno fe mewn ffydd bydd yn gadwedig. Wel, fi wedi galw arno fe, felly fi'n derbyn yr addewid. A mae yna sicrwydd jes ar lefel fel yna. Wedyn, mae yna sicrwydd na i galw sicrwydd tystiolaeth. Hynny yw, mae'r person wedi galw, mae'n cymryd yr addewid, ond mae'n gweld tystiolaeth yn ei fywyd bod e'n Gristion. Mae'n gweld newid agwedd, mae'n gweld newid yn ei serchiadau, mae'n gweld ei newid yn ei fywydau. Mae e'n dyfalparhau yn y ffydd, ac felly, nid yn unig dwi'n credu'r addewid, ond fi wedi gweld tystiolaeth o'r ffaith bod fi'n Gristion yn y mywyd i. A wedyn mae yna sicrwydd o deimlo bod chi'n blentyn i Dduw yn brofiadol. Bod yr Ysbryd Glan yn dod ac yn rhoi y serchiadau a'r teimlad yna. Y sicrwydd na allwch chi wadu, na all amheuon byw gyda fe. Llawn. Nawr mae gwaith yr Ysbryd Glân yn cael ei cysylltu efo sicrwydd yn agos ac yn aml. Gadewch i ni edrych ar Rufeiniaid 8, adnodau 15 ac 16. Mae Paul yn sôn, os ych chi'n Gristion, dych chi wedi cael ysbryd Duw, a fel hyn mae'n disgrifio'r Ysbryd Glân, ysbryd mabwysiad, yr ydym trwyddo yn llefain abadad. Y mae'r ysbryd ei hun yn cyd dystiolaethu a'n hysbryd ni a'n bod ni'n blant i Dduw. Gadewch ni mynd trwy rai o'r pethau yn yr adnod. Abba Dad. Mae'r ysbryd yn gwneud i ni teimlo yr Abba Dad. Y darlun dwi'n hoffi, cofio clywed ar y radio blynyddoedd yn ôl, a fi wedi iwso fe esiampl gwmyd y weithiau fel bod yng Ngwraig yn fed up. Dim yr esiampl yna eto, ond chi'n cael e eto, welde bod chi ddim wedi clywed e. Ond llystad wedi priodi ddynes o fod 2 plentyn, 2 ferch. A y 2 ferch yn tyfu fyny, a perthynas y llystad a'r merched. Ac o'n nhw'n galw fe yn ôl i enw, beth bynnag oedd i enw, George neu beth felly. Ac o'na tensiwn yno, ac fe'n trial ennill nhw drosodd trwy roi anregion o'n am y gweithio a pob fath o bethau. Ond dros y blynyddoedd y peth yn newid. Tan yn y diwedd rhyw bryd o'n nhw wedi aros allan rhy hwyr ac yn disgwyl ryw ac eisiau lift nôl gan i llystad, a maen nhw'n ffonio fe fyny. Ac ar y ffôn mae'n gweud, "O Dad!" Ac yn sydyn, a nhw'n sylweddoli, a mae fe'n sylweddoli. Dyma nhw'n dweud, heb feddwl, Dad! A mae hi'n dod. Nhw'n cofleidio gael cwtsh. Dad! Mae'r ymdeimlad bod nhw'n blant nawr, a mae'n Dad. Nawr, dyna mae'r Ysbryd Glân yn neud. Roi'r ymdeimlad i ni bod ni'n blant i Dduw yn abadad. Sut mae e'n neud e? Wel, medde'n adnod ni, mae e'n cyd dystiolaethu a'n ysbryd ni. Sylwch, mae yna 2 ar waith. Di hi ar waith, ac mae'r Ysbryd Glân ar waith. Efo'i gilydd. Sut mae hwnna'n digwydd? Gai darlunio fe fel hyn. Athro maths mewn dosbarth maths. A mae'r plentyn yn gweithio ar sym, a mae'n sym anodd, a mae'r athro yn sefyll dros ei ysgwydd ac yn edrych lawr. A dwi ddim yn athro cas fel bod chi'n nervous wreck, right? Ond mae wrth i wneud y sym, a mae'r athro yn mynd, o ie, felly fi edrych ar hwnna eto, chi'n bod? Felly, a chi'n mynd, efe fan hyn, a chi'n gweld e'n siglo i ben, fath o, na, paid â wneud hynna nawr, meddylio am hyn. Oce, a mae'n dweud, a fe'n gweud, ie, na fe. O ie, hwnna, na, heit, come on. Ie,
Yeah, go on, cyrra man. Iawn, llall. A chi'n rhoi'r ateb, a mae'n mynd lawr, a mae'n rhoi tic. Ti'n iawn. Fel na mae'r Ysbryd Glan. Dyn ni'n gweithio mas o ran ein meddwl ni yn ysbryd ni yn hyn. Ydw i'n Gristion? Ydw i'n credu? Os na dystiolaeth? Ond dwi'n pechu, gallai ddim bod yn Gristion. A mae'r Ysbryd Glan gweud, na, paid y becso am hynny, mae Crisnogion yn pechu. Mae'r arwydd yma yn dy fywyd. Wyt ti yn credu'r addewid yma? Dwi ddim digon pwysig, dwi'n na ddim ots. Ac weithiau mae'n dod atoch chi ac mae'n rhoi y tic. Dwi'n blentyn i Dduw. Dwi'n Gristion. Nawr mae'n bwysig bod y ddau peth yna. Chi'n gweld, os gai osod yn jest yr Ysbryd Glan, os di unrhyw yn brofiad sy'n ddod o nunlle'n cyfriniol, mystical, wel, gallwn ni fod yn amhys ohono fe. Os di ni yn meddwl, wel, mae'n rhywbeth mawr ar goll a ddim yn rhoi llawenydd yn hwnna. Ond pa mae'r ddau yn dod at ei gilydd? Dych chi'n gweld y gwirioneddau am yr Ysbryd Glan yn goleuo a cadarnhau a cymhwyso. Dych chi'n dod i'r casglad rhyfeddol. Rwy'n iawn gyda Duw. Rwy'n blentyn i Dduw. Dyma sail llawenydd y Cristion. Mewn 4 gair. Rwy'n iawn gyda Duw. Mae'r gwirionedd yna fel substrata i'n bywyd ni. Mae'r llun i fyny'n barod. Beth dwi'n meddwl y substrata i'n bywyd ni? Chi'n gweld y llun o'r greigiau o dano ni, a chi'n gweld wahanol lefelau o graig nag yw ar ben i gilydd. Dwi eisiau chi ddychmygu nawr, mae dyna diagram o bywyd y Cristion. A mae yna un lefel o graig yn mynd trwy eich bywyd, a dyma'r graig, rwy'n iawn gyda Duw. Mae e'n gadarn. Mae e'n granit. Right? Craig. Dyw e ddim yn crymblo a mae'n galed. Weithiau, mae'n weddol ddofn o dan y ddaear. Weithiau, mae'n dod i'r wyneb neu jes o dan y wyneb. Ond mae yna trwy'r adeg. Mae'r Cristion yn byw i bywyd Cristnogol, a weithiau mae'n mynd mewn i swamp. A mae'n suddo lawr yn y mwd. A mae'r mwd yn dod lan at ei genau. Ond dyw e ddim mynd dim dyfnach. Achos mae draed ar y granit. Beth bynnag y problem. Pa mor wael bynnag dyw'r trafferth. Dwi'n iawn gyda Duw. Rwy'n iawn gyda Duw. Weithiau mae'r graig jyst dan y wyneb. Dych chi'n bodlon efo fywyd, os ddim yna llawenydd gorfoleddus. Ond o dan y wyneb, mae yna rhywbeth sy'n rhoi bodlonwydd i chi. Rwy'n iawn gyda Duw. Weithiau, mae'n torri allan am yna bryn bach o'r craig yma. Ac yn eich bywyd Cristnogol, mae yna rhyw dyddiau lle chi'n cael edrych o gwmpas a meddwl, dwi'n iawn gyda Duw, dwi'n blentyn iddo fe, a chi'n llawenhau yno fe. A chi'n edrych mlaen, a mae'r graig yn y dyfodol yn mynd i codi i Everest anferth yn y nefoedd. Lle byddwch chi'n gwybod yn ddyfnach ac yn uwch na beth ych chi byth wedi wneud o'r blaen, dwi'n iawn gyda Duw. Does na ddim tristwch gwaith na peidio gael y cymodi gyda Duw.
Does na ddim llawenydd mwy na gwybod bod chi'n iawn gyda Duw. Dyma sail llawenydd y Cristion. Dyma'r llawenydd mae Iesu Grist yn gweud dylech chi llawenhau ynddo. Ac mae'n deud wrth y disgyblion mewn rhyw achlysur, yn deud rhyw peidwch a llawenhau bod yr ysbrydion wedi ymostwng i chi a bod chi'n cael hyn a llall. Llawenhewch bod eich enwau wedi sgwennu yn y nefoedd. Bod chi'n gwybod bod chi'n Gristion. Beth yw llawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glan? Fan hyn mae e mwyaf amlwg. Pan dych chi'n llawenhau mewn gwirioneddau ysbrydol sy'n ffolineb i'r byd. Pan dych chi'n llawenhau yn ail, pan bod amgylchiadau yn anodd, a bod yna ddim resymau daearol i lawenhau, ond ych chi dal yn bodlon yn eich Duw. Ac yn drydydd, ac yn ddyfnach na nhw gyd. Pan dych chi yn gwybod rwy'n iawn gyda Duw. Dyna sylfaen llawenydd y Cristion. Nawr yn y pregaeth cynta, nes i cluro'r tir a gosod lle oedd y sylfaen. Fi'n gobeithio heddi bod fi wedi gosod llawr concrit mewn. Dyma'r llawr concrit. Rwy'n iawn gyda Duw. Fori, nawn ni dechrau adeiladu ar y sylfaen. Amen. Dyn ni'n mynd i ganu. O Dduw, ro i'm dy ysbryd. Yr Ysbryd Glan sy'n dod â'r gwirioneddau yma i ni ac yn pwyso yn nhw. Fel bod ni'n cael priofi llawenydd fel ffrwyth yr Ysbryd Glan. Amen. Diolch Derek a diolch i Dduw am I air I ni. Gadewch I ni roi'n hunain yn I ofal. Boed I ni sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen yn bywyd, gael yn galluogi am gyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw lled a hyd a uchder a dyfnder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw er ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Ac yn y sicrwydd yn bod ni'n iawn gyda Duw. Toen i'r gras o Dduw'n tad I lawenhau yn dy drigaredd anrheithol. Amen.
A dewch nôl fori erbyn 11 eto i fwynhau a gwledda ar gariad Duw.